Just nende äärekivide peal peituvad ajaloolised märgid ammustest aegadest, kui kaubamajasi jagati veel uuteks ja vanadeks. Urmas Klaas ei olnudki veel linnapea ja kõnnide servad kõrgusid puusadeni. Siin peituvad kaasava eelarve lätted. Ülekäiku kohtade madalamaks tegemine oli teine idee, millele rahva suva järgi raha anti. Eelmises osas saime aga teada, et linnarahvast kaasaval eelarvepoliitikal on lastud vohada juba 10 aastat. Selle aja jooksul on välja kujunenud muret tekitav muster, kus raha eraldatakse just avaliku ruumi parandamiseks. Nii, selle koha peal, kus meie praegu seisame, oli siis ilus raudtee ja ma saan aru, et teie lihtsalt saite linna käest raha ja lasite selle üles võtta. Kuidas nii? Raudtee oli tõesti ilus ja mulle meeldivad raudteed, aga teda kasutati nii vähe, et tundus mõistlikum, et saavad inimesed jalutada ja rattaga sõita. Kes siis tegelikult ikkagi otsustas, et see raha antakse ja et siia selline jalutamise ja jalgrattaga sõitmise koht tuleb? No oli nagu kodanikud otsustasid need, kes hääletasid. Et nii lihtsalt see kaasav eelarve käib. Nagu just kuulsite, ei olnud siia sadamaraute rohekoridori loomine mitte linnavalitsuse, vaid hoopis rahva otsus. 10 aasta jooksul on kaasava eelarve nime all laiali jagatud ligi 2 miljonit eurot ning selle eest on tehtud igasuguseid imelike asju, nagu näiteks need innovaatilised tehislombid. Kas see ongi siis atraktiivne linnaruum, ilusana, mida ma olen kuulnud ja näinud internetist? Need loigud on väga atraktiivsed ja nad on osa sellest linnaruumist. Et selles mõttes see on jah üks element, mis muudab selle linnaruumi nagu atraktiivseks. Et lastel on siin kõrval see liivakast ja nad saavad kombineerivad ise seda mängu. Et ei ole vaja väga palju kaljaid vahendeid, on vaja loiku ja liiva. Ja selle, ütleme, et selle arendamine, see, et inimesed otsustasid selle raha siia suunata, see näitabki, see on see koostöö, nagu, et inimesed arvasid, et seda on vaja ja meie saime selle ettevõtte nende abiga. Ja see on loomulik ka, et inimesed oma keskkonna loomisel tahavad ja oskavad kaasa rääkida ja see peabki toimuma koostöös, et ei saaks olla nii, et ainult inimesed teevad või ainult linn teeb, et seda saab koostega. Meie linna valitsus lõppkokkuvõttes on ju inimeste esindus ja volikogu on inimeste esindus, et see kõik on üks sama süsteem. Millal siis oma linnaruumi arendamises kaasa rääkida? Tuleb välja, et just nüüd. Kaasava eelarve uus ideekorje on avatud. Tervist, tervist. Kas saaks paar sõna sadamaraute kohta? Ma tahtsin koeraga. Kas teie osalesite rahvahääletusel? Kas koer on Tartusse sisse kirjutatud? Väga hea. Siis kindlasti sel sügisel on juba hääletus, varsti hakkab see ideekorje. Jah, väga tore. Kindlasti. Kuidas ta nimi on? Paneme tiitritesse ka. Emma. Väga ilus nimi. No näete, isegi Emma kavatseb anda oma hääle kaasaval eelarvel. Hendrik Kuusk, Tartu.